Mơ̆ng anai kâo kơ lŏm pih pang met wa, ană tring, ƀing. Tar ƀar anih ta ƀar kwar kơ ƀuh jing Jrai Đêp Hna ta hmâo lu tơlơi rŭng răng, hăng tơlơi rơngot hning, hăng tơlơi tơnap tap. Yua anŭn ơ met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah, kơ pih pang kơ tơlơi kơmơi kiăng pơdah, rŏ rơwe kơ ană Jrai Đêp ta, hăng djuai hrĕt, tŭ rŭng ngă hlŭn. Tơpă năng tŭ đuaĭ čar tih, đuaĭ čar anai. Kơmơi dŏ anih anai ayŏng adơi ah, ƀu hmâo tơlơi mơak sa mơta tơlơi kơt ôh. Wơ̆t ƀing ayŏng adơi dŏ pơ Mi dih, hlơi pô ñu dŏ pơ Mi dih lĕ, ƀing ñu lĕ kơmơi dŏ tơlơi Mi pơ Mi anăm mơak pơmă, tơlơi anŭn ñu ƀlŏr kơ ñu pô met wa. Yua dah ñu lĕ ñu dŏ pơ Mi dih, yua dah ñu thâo ƀuh, hmâo găn ƀing hlơi pô ñu ôh tơlơi mơak, dŏ tơlơi tơnap tap anŭn, dŏ pơ anih čar arăng ngă hlŭn arăng lĕ. Yua dah ñu thâo pơpŭ ka thâo ƀuh lŏn čar lŏn ñu pô. Ih thâo ƀing dŏ pơ Mi dih, ƀing thâo dŏ čeh mơboh pơ čar Mi dih đôč ñu. Jing arăng yap ñu quốc tịch Mi, mơnuih đa lĕ dŏ čar Mi dih. Mă mơ̆ng, tơlơi Mi rơkeng ñu pơ Mi dih. Đa lĕ mơ̆ng Việt Nam ñu nao mă, mơ̆ng 3 thŭn, đa 4 thŭn, đa 2 thŭn dŏ Mi dih, tơlơi anŭn ñu thâo ƀuh ôh, tơlơi pơ lŏn čar Việt Nam dih. Lŏn čar kơ ta pô, Tây Nguyên ta pô anŭn, anŭn ñu dŏ pơ Mi ñu mơak. Pơ ƀing khua drơi jăn laih, pran jua tha laih, thŭn tha laih. Ñu dŏ pơ Mi ñu mơak mơ̆n ñu, ƀu hmâo rĭm rĭm mông đôč tŭ čang klĕ ayŏng adơi. Tơ kơ ƀuh met wa ayŏng adơi ta dŏ čar Mi, čar Mi dih. Rơwe kơ dŏ čar Mi ƀu hmâo tơlơi mơak ôh. Yua kơ tơlơi hmâo tơlơi mơak lĕ, kơ pih pang mơak yơh, kơ mơta. Samơ̆ tơlơi pơmĭn kơ bruă ngă. Tơlơi tlan. Yua anŭn. Čar Mi lŏn ñu tơlơi ñu prŏng. Tơm rơpăn tơm pô kơ mơnuih dŏ lŏn čar ñu ƀu băk ôh. Ayŏng adơi. Yua anŭn. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng ră ruai anai lĕ kâo ƀuh tơlơi lu ayŏng adơi ta hmâo tơlơi tơña. Lĕ ta hmâo tơlơi rơngot mơ̆n. Đa lĕ ƀu thâo krăn ôh hiư̆m pă lĕ bruă anai ngă. Đa tơña. Hơpĭn bruă, ih pơmĭn mơ̆ bruă anai, tañ čơkiăng. Anŭn tơpul mơi kơ dleh mơ̆n, dah kiăng, dah mơi lĕ anŭn dleh mơ̆n ayŏng adơi ah. Tơlơi kiăng anai yơh, rĭm ta, wơ̆t mơnuih rin ƀun, wơ̆t mơnuih drŏng sah, wơ̆t mơnuih phung hơđeh arăng ih mơ̆, ăt tŭ čang rơmang mơ̆n tơlơi anai, wơ̆t tơlơi kiăng anai. Samơ̆ tơlơi kiăng anai lĕ hiư̆m pă lĕ, mơi mlĕ kiăng hăng tơlơi ih hmâo, hăng tơlơi gir. Hiư̆m pă lĕ mơi mlĕ ƀing ih, kiăng hmâo pran jua hur har, anăm rơdu ai ôh. Anŭn tơlơi anai mơi ră ruai mơ̆n, kơ tơpul kơ mơi djă bruă. Đuaĭ mă tơlơi pơhing anai, tơlơi pơhing dih. Mơi lĕ jing pô đuaĭ bruă, mơthưr tơlơi hiăp đôč. Pơ tơlơi tui. Kơ ñu hă ƀôdah pơgi, pô kơnưl phat kơđi. Pô kơnưl phat kơđi lĕ ñu mơ̆ pă ñu mă hăng tơlơi tui anai. Anŭn tơpul lĕ kơ mơi kiăng lĕ ayŏng adơi ƀôn lan pơpla. Yua mơ̆ kơ ta pô mơ̆n. Anŭn hơnai ayŏng adơi ta dŏ čar Mi dih, rĭm čô čar Mi, Việt Nam, Canada, New Zealand, Thụy Điển, lu čar mơkăn. Yua hăng tơlơi krŭ, yua hăng arăng ngă sat ta dŏ čar arăng. Samơ̆ tơ kơ ƀuh hơnai arăng pih pang bruă kơnơ̆ng ta ngă hơnai tơdah, hơbôh sang ta ngă hơčâo ta ƀu tui. Tơpul ajik, ñu kơnơ̆ng ur sa drơi, ñu ur mơ̆ng. Ƀu hmâo pô hlơi ôh mơ̆n. Tơdah anai rĭm ajik anai ñu ur mơai lu mơnuih. Ajik tuh, ta lĕ ajik tuh. Ai ñu arăng rŭng yơh ai. Ta thâo ƀu hmâo tơdah tơlơi ta anŭn mơnuih rin ƀun sa kăk sa su ta thâo hmâo brơi kơ arăng ôh, phat kơđi brơi kơ ta. Hiư̆m pă ta ngă. Nanao, nanao ta nao ƀơi anăp ñu anŭn. Lu biă ñu ƀơi anăp ta anŭn ñu arăng nao hiăp rơmơ̆n kơđi kơ ta. Dah ta kơ ruai tơlơi anai anŭn ƀing tơlơi đaŏ kah thâo ayŏng adơi. Anŭn pô hmâo tŭ hăng ruai, ruai, ruai. Pô Yêsu pô hmâo tŭ, ruai, ruai kơ tơlơi sa čô bơnai djai ung. Iâu pô khua phat kơđi, pô khua phat kơđi anŭn lĕ ñu ƀu rao huĭ sa mơta tơlơi kơt ôh. Ơi Adai ñu ƀu huĭ anai, pô rơgơi kơnuk kơna ñu ƀu huĭ sa mơta tơlơi kơt ôh. Ñu tơlơi sa čô mưč, khua mưč anăm ñu, ñu ƀu oanh kơ sa čô pô hlơi ôh. Pơ biă bơnai blâo anŭn dah hmâo djai ung anŭn ñu thâo hmâo, mơnơ̆ng mơnŏ kiăng brơi pô khua phat kơđi. Hiư̆m pă ñu ngă. Ñu nao mơai anăm yơh. Ñu nao kiăng phat kơđi brơi hăng tơlơi kih kal. Yua ñu lĕ pô khua, pô bơnai djai ung lĕ arăng tŭ juă mă lŏn ala kơ lu ră ñu čăt lu mơta, kiăng nao phat kơđi brơi hăng tơlơi kih kal kơ gơ̆ pô. Hiư̆m pă ñu nao. Djơ̆ mơ̆ ta lăng ñu dah ñu nao mă wăt pô khua phat kơđi anŭn. Yua anŭn. Ñu nao, nao, nao. Mông krah mông tlam ñu nao, dŏng ñu nao mơ̆ ñu nao yơh. Ñu nao kiăng pơit khua anŭn kiăng phat kơđi pơ kơ ñu. Hiư̆m pă tơlơi mĭn khua anŭn lĕ, hiư̆m ñu lĕ. Kâo anai kâo ƀu huĭ sa ta tơlơi kơt ôh ñu lĕ. Pô dih, pô dih, ƀu huĭ, pô dih, Ơi Adai kăn huĭ, pô dih kâo ƀu huĭ ñu lĕ, pô khua anŭn lĕ. Anai lĕ ñu lĕ kâo prăp met pran jua kâo nao phat kơđi brơi kơ ñu. Yua tơdah kâo hmâo nao phat kơđi lĕ ñu či prŏng kâo sơpĕt dih. Anŭn khua anai lĕ. Bruă ta anai mơ̆ hmâo pha rao met wa ayŏng adơi ƀut lăn ah. Ta khŏm ngă nanao, nao nanao, hiăp nanao, lĕ nanao. Arăng ƀu năm, ƀu năm. Pô kơnưl phat kơđi arăng či phat brơi ta mơ̆n. Hăng tơlơi keh kăl ta pô. Tơlơi anai. Mơi kăn lĕ kâo ñu ƀôdah ki ôh ayŏng adơi ƀôn lan. Ƀơi ih khŏm thâo kơ tơlơi mơi pơhiăp pơđŭng lu anai. Ta khŏm nao nanao. Arăng či phat kơđi kơ ta. Anai jrê pê ta. Yua anŭn ta hŏk mă. Pơ ayŏng adơi dŏ čar rơngiao kar kaĭ mơ̆. Dŏ čar rơngiao dih, brơi pơ kơnưl kâo pô prŏng. Hlơi dŏ pơ anih Kampuchia dŏ pơ Thái dŏ pơit hră, pơ adih dŏ pơit hră pơ anai. Jing ta dŏ anih anai lĕ jing hmâo tơlơi tui. Thư hră pơit hră đại sứ. It hră pô hŏng mă bruă čar rơngiao dih. Tui. Anŭn tơdah kiăng ih thâo, met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Ih thâo địa chỉ ñu. Ih thâo tơpul ñu bruă, ih mơ̆ ih tui ră anai rơnŭk, ta anai rơnŭk, Yuan iâu đa thâo ƀu hiện đại. Ƀu kiăng ih nao bưp pơ adih, ƀu bưp pơ anai. Tơdah hră pơar ih čih djơ̆, hăng tơlơi keh kăl. Lĕ tơ ih lăng, theo dõi, Yuan pia. Hoa Kỳ, ƀôdah Đại Á Châu, ñu hmâo brơi địa chỉ, hăng tơlơi hiăp trực tiếp. Tơdah ih ƀu thâo kơ, ƀu kiăng hmư̆ anŭn ih tơl tŭt ĕp mơ̆ng Google. Ñu tơbiă ih. Tổng lãnh sự Mỹ či ƀơi ñu dŏ. Lĕ văn phòng. Čar dih čar anai ta thâo. Pô mă bruă. Mơ̆ng anŭn yơh. Hmâo ta hmâo dua čô anai, pơit dua čô, hmâo tlâo čô, pơit tlâo čô, kơnơ̆ng ta pơit mơ̆ng hră pơar, či mă trực tiếp, hai ƀu trực tiếp mă bruă kơ anai jrê pê ta. Yua anŭn ta hŏk mă ayŏng adơi ah. Tui kâo hmâo lĕ. Sui thun laih ayŏng adơi ta. Nao mŭt nao hăng Yuan bah đĭč lĕ hil kơ Yuan, samơ̆ mŭt hăng Yuan ăt mơak hăng Yuan. Tui kâo ruai anŭn, ƀing thế giới anai, arăng chống Trung Quốc anai. Chống ka ƀu djơ̆ anai chống ñu ôh, ƀu kơdơ̆ng hăng Trung Quốc ôh. Trung Quốc anai hung hăng kơtưn mơai ñu. Khăp ta ƀu mă hĭ mơnơ̆ng mơnuă ñu. Ta ƀu blơi mơnơ̆ng hơdrơi kăn sĭn kăn blơi. Ƀơ̆ng kơ tơlơi phiăn ta pô yơh. Prăk ñu ƀu wai lŏ mơ̆. Ƀai ñu nao kơ ñu hmâo mơ̆. Mơ̆ng anŭn ñu suy thoái kinh tế ñu či tlưh. Mơnơ̆ng ƀu huă ñu ayŏng adơi. Meh ñu lu tơ mơ̆, meh ñu anŭn anai dŏ hă anih, meh ƀu thâo sĭ pơtih ñu thâo mơ̆ kơplai ôh. Anai ñu hơdip mơ̆n anai ñu. Yua anŭn. Anŭn anai tơlơi prăk hăng meh tơlơi sĭ mơnai ñu khŏm đuaĭ nanao. Rĭm hrơi mông. Đuaĭ čar dih, mơtô ñu lai, ñu prăk ñu 100 triệu, 5 triệu. Ñu brơi pô dih mă tơm hăng lai hăng tháng. Mơtô ñu kơ̆t brơi, pơdê kar kaĭ mơ̆n. Dah pơdê anŭn ih dŏ tơm hă anih anŭn. Ƀu brơi ñu nao pla lŏn ih ôh mơtô. Anai ñu pơdê hăng săk anŭn anai ñu tui mă čem ñu čăp lĕ. Thun. Ƀu tui. Ƀuh ñu mă pơdê ñu tơdah ih brơi lŏn ñu, tŭ jum ñu. Mŭt nao phui ƀơ̆ng hă ih, brơi lŏn ñu pla pơdê anŭn lĕ, ñu hŏk tăm ñu ngă ih. Yua ñu hmâo tơ ƀơ̆ng nanao, ñu tơ trơi nao tian ñu hmâo pran ñu puăi kơdơ̆ng hă ih. Yua anŭn, anŭn abih bang bruă hơdră ta, ta mă tơlơi arăng anai lah, ta áp dụng kơ ta pô, ta pơkơnar kơ ta pô, lĕ abih bang bruă kơ ta ngă. Ta tui ayŏng adơi. Samơ̆ rơnŭk ta anai, rơnŭk anai, rơnŭk kơ ruai, anai ruai thế giới anŭn, ƀu djơ̆ kơ liên quan kơ ta ôh. Pơ ta ră anai hiư̆m pă, ta anăm mơnuih rin ƀun, pơdah ta ôh mă anŭn arăng kơ ta mă. Ta mă. Samơ̆ ta mă anai hiư̆m pă ta ngă. Ta khŏm nao, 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 nao. Ta pơmŭt sa čô mơnuih. Bơnai djai ung. Mơsĕ anŭn anai ta. Ta hmâo amĭ ama, hmâo ayŏng adơi, hmâo kơnung djuai. Hmâo tŏng sô mơnuih lu. Kăn hmâo khua ta lĕ. Ră anai. Lŏn ta hmâo yơh. Samơ̆ pơkiă krê ta lă ka hmâo. Yua hơget lĕ. Ta dŏ kơƀah lu ayŏng adơi. Yua anŭn. Anŭn abih bang tơlơi mơi kiăng ră ruai anŭn lĕ kiăng ayŏng adơi ta thâo him, thâo klă, ta khŏm nao nanao. Pơdah nanao. Kơ tơlơi arăng ngă sat. Nao nanao ih pô kơnưl phat kơđi, rĭm hrơi mông. Ƀing dŏ Việt Nam anai ƀuh arăng mă lŏn čŭp ñu. Quay video ñu, brơi ƀing pô hlơi djă bruă, laih dơ̆ng pơdah đĭ kơnưl kơ prŏng dih. Laih dơ̆ng mă anăn ñu. Ta ƀu thâo anăn ñu, nao mă anăn pô khua ñu dih, nao mă anăn ñu. Anăn ñu sa lĕ mă anăn khua ñu dih. Mơ̆ tui anăn ñu anăn B, mă thêm anăn. Ta lĕ Nguyễn Phú Trọng, Nguyễn Xuân Phúc dih, ƀing khua ñu dih. Nao mă anăn pơkŏn. Pô Nguyễn Xuân Phúc, Nguyễn Phú Trọng anai yơh brơi ñu ngă, ñu gŏ lŏn ta. Kơnơ̆ng ƀing ñu, ñu mơ̆t lĕ tui ñu kơ ană plơi pla dih. Anŭn anai brơi arăng đối chiếu, arăng tơña kơ ñu hiư̆m pă lĕ pô anai, pô anai djă bruă mơ̆ng đảng yơh mơ̆. Hiư̆m pă lĕ, ñu mă bruă. Ñu ƀơ̆ng lŏn ană plơi pla. Mơ̆ng anai arăng tơña ñu. Yua quốc tế hơnai ƀu thâo ƀuh kơ ană plơi pla, kăn thâo ƀuh lĕ mơ̆ ƀing kơ công an, công an ană prong ƀing sik brek ƀing tỉnh ƀing huyện ƀing xã anŭn ñu ƀuh. Tơdah quốc tế arăng trŭn, quốc Liên Quốc arăng iâu arăng mă bruă ƀing Nguyễn Phú Trọng, Nguyễn Phúc anai, ông Tô Lâm anŭn. Nguyễn Tấn Dũng, Tấn Sang, pih păng, ƀing ñu anai yơh, arăng iâu mă bruă. Yua mă arăng iâu ƀing dŏ mơ̆ng huyện, mơ̆ng xã, mơ̆ng tỉnh. Mơ̆. Iâu ƀing khua tih iâu. Ih mă anăn arăng msĕ mơ̆ ayŏng adơi pô lĕ pla. Mtô ñu công an xã thơ, công an tỉnh thơ, công an huyện thơ. Ñu nao mă lŏn ih, ñu kĭ lŏn ih, ih čŭp rup ñu. Lĕ čih anăn ñu. Lĕ brơi, lĕ tŏng brơi kơtit nao hăng rup. Pơdah mă anăn Nguyễn Phúc, mơ̆ ñu anai yơh brơi, Tô Lâm anai yơh brơi. Mă lŏn ala plơi pla, anŭn arăng hiăp tơña ñu. Hiư̆m pă lĕ ŏng anai lĕ, ŏng brơi kơ ană plơi, ană khăp ŏng pô tơpul bruă, ŏng djă bruă, ană čua lŏn ană plơi pla, ană čăm piêng arăng, ană krư̆ arăng, hiư̆m pă lĕ ŏng mĭn. Anŭn mơ̆ng anŭn anai, ñu hiăp kơ lĕ tam ih pô djă bruă anai, xã ƀơi, huyện ƀơi, tỉnh ƀơi. Yua anŭn. Anŭn kâo lĕ brơi ih thâo, ană tring ƀôn lan plơi pla, arăng mă bruă ta rĭm rĭm mông, arăng dơ̆ng kơ dơ̆ng anai kiăng hăng tơlơi kih kal. Lu mơ̆ ayŏng adơi plơi pla ƀôn lan hlâo, hlâo tring mă bruă, ƀing dŏ pơ Mi tih. Ta lĕ, ta hră đưm đă hlâo ta kâo ƀu ka ƀu djăp, mă mŏk msĕ anai ayŏng adơi ah. Wơ̆t pơ Mi kơ kai, wơ̆t Việt Nam kơ kai. Ih thâo wơ̆t dŏ Việt Nam đưm tih. Hơpŭ trăng đen đôč, sĭ dua drơi kơ ƀâo kơ tloh. Samơ̆ truh rơnŭk ta anai hiư̆m pă, rơnŭk ană biă ta anai, ană čô ta anai. Tơlơi rơgơi kơnơ̆ng kơnăk, tơlơi trong sah đĭ rê, ƀơi thế giới anai. Thâo mă. Điện thoại kơnơ̆ng hiăp tui kâo hiăp anai lĕ, đưm đă hlâo kơnơ̆ng lăng sơnê đôč yơh. Truh ră anai rơnŭk ta anai, mơnuih răng ih mô. Mơnuih ih duñ ƀô̆ ƀâo. Ăt tŭ ƀuh mơ̆, tui blơi điện thoại mơ̆n, cảm ứng. Tui hiăp čar tih, hiăp čar anai. Tơdah ta mĭn tui rơnŭk đưm anai, ta kơnơ̆ng ta đĭ rơdêh, dŭm blan, dŭm hrơi kơ truh. Ta nao bưp kơ ta. Samơ̆ anai hiư̆m pă, hăm mơnit đôč iâu đôč. Ƀuh anai rê pơdih anai. Anŭn tơlơi anai rơnŭk rơgơi. Anai tơlơi ƀu thành công, hă thành công tơlơi yua mơta pô soh ƀu hmâo ƀuh lĕ. Hmâo tô sĕ mơta lĕ kâo lĕ iâu lĕ anai blâo anŭn. Nanao yơh. Pô phat hăt kơđi ta ƀu ñu ƀu năm ôh ta prŏng kơ jơlu đĕ, ñu nao phat đĕ, hăng tơlơi kih kal ta pô. Snăn. Anŭn mông anai kâo bơni kơ ta ƀă anih, ta ƀă kâo kơ hŏk mơak ƀing kơ ră lăng, mơ̆ng mơnit mông kơ ră ruai dơ̆ng ayŏng adơi ah.